lalai masu gari da kakhatuna lakminari phane yam thengi risina kanchipur da phaujing khrase ko lalai mana kaigino chumna dum chalo nang thengni lalai ai yamhan banga marai risi gari kham khami kaina lalai phagi matang chade lalai ma kapsinaraga haujipo ai bu imda kamain changduino risi ingak ngak ni yenglaga kaina lalai nana ngangi deba ai bu numidang pung tare tara kansida kamain yumda changduino nang ga different baba da phajana dum hayo aina swaigi ai ngamoi phana kuina marai yanai matam di hauki ba kangaude matam se thengjela ami lalai mana nang ai ki chat khar yengbiu kari kumba ngasi nang na ki wase tabi drabadi nang na aibu noi ki yumda pusin dabi ai ki yumda thilama ba nang na ibu thamlama mafam tu da ai ki roi boy gani masima di khango risi lalai mana hairi bangang libado tarang chali karino haiba mama sa gyan tadri kaino lalai nang nang mem sibo lalai ma mafam marang khangdana angau bidona pangkap takap khalai lambi da waking thoknaramba pakhang macha halaman kayana tingak yengi khara mana moina leiriba adumda phingna kaidorge haina jenchilai mayam du yoksilakpadagi lalai ma amuk hena kap khalai risi di tarang chali kapli ba lalai madi yengduna lei nupi mana lalai bado gari dagi kumtha lai kaidorge bema chingnagan hekta hayuse lalai ma kapna aiga magan nuksina jabani ngasaina chele sina tholaga hauji poibu yumda thingbi gi haye hekik langna kape lalai magi wahai duda pakhang maja kharana risi kumo haina kauthoi risi gari dagi kumtharak pada aphing bana hakharana risi tamna phuna bajen chilai lalai ma ikai khangdabi matau ulaga risi gi mamang da thattuna makut khutsa ani du lona duna ibung ipopum nama ibuna changna cheni khanbira badi ai gi thawai wai ba mahak se phobe gano hik launa kappaga haire phoba ki mahut ai khayani bu thungna hanbiyo lalai magi ikai khangdaba matau duda risi do mamai do ngangsile ikai baga sauning baga ani do punchile adubu oiri ba phibam duda asau budu matom ta phathaje kuina leirati aphaba oiraroi khalladuna rishina mayam ai ma boy gi yumda pujakhrage nupi mana khon kalapna ibunga nangna purage hairaga hektai khoina taraina thatokatra nangna nupi se among hatoklabadi masisu khandaba yadaba wakhalni nakaldagi nupi amana amuk wadu mating pangsilai mani adusu khandaba yadabani rishina aiga maga angang oingai dagi loina jarakpani ma ayamna thajane ngasi se matang kitang chadabagi wafam da haikibani mayamna thajabiraga nupi sidhangbiu lalai ma rishina adumna hairakpaduda mathamoida haraubana loikri adubu mapan thongdadi uthokte nupi mana mana hairise chumra hayu hai aiga maga yam nushine ai sumagi wafam sia jare mayam dugi gyan taba hana mana lalai mada onchilaga ibema nupi gi punchi se yamna lubani khongpham ma hek soibadane phajafam leiti mamdringai mafam zabada leho hainari bani jekshilugo pare madam thankini chatna batawro adubu ibungo nakhoi sunupibu awang bathak da khanba tam risi ahan aduna hairakli baduda amuke hena ikai ba haibadu oikri non thaduna lei lalai mana adudi mayam aikhoi mu chacha khrage risi da onchi laga chalase gari ka khalo risi gari du ka khatuna thauraga lai lambi da wari amata sanarakte mayum yobaga mama na thong hangdura ami risi wa amata ngangdana mamit na mama da haifit yingi sili gyan taraduna asigibu ikairi malene lao lalai mabu imung da pusinduna changminare sila di haraujai adubu risi de maithong maksinna lei risi yamna pendana mama na mabu harauna loksila basu ai di loksin basu ngamrai aina numituda mayam gi kuta sirabasu mabu puramdradi ai gi thawai gi damak aina warisi waramoi ka risi waridu lina yam pendana kapi ai sikra sira khalle bai ai ningre adumna khan bahungna de to pumna ma hawkrise labak na tamlam bani khanto risi yam nokningdana no
sibu laibaklane mamit ushinduna aigi thawai natana kanabu sunuk shibangamde Sintha ngasaidagi wari taraga meludagi pirang Sintha risibu hene nuksiba phoraki bisana Sintha asumna bairisi gi punchi khongsaroike Risina nangbu thamoisina nuksigi adubu waisi kakta hore numit adudagi aida boy hene nuksiba phawe mabu uraga wani khanbagi ai mangondagi na thaibane wari du lina Sintha khonjal thokna amukapi Dipa su kaple magi nuksirabi matana kaya da waram gadaba awaba kaya se losinduna maja kaya khangnam gadaba Dipa na Sintha bu chekna konchinbe Sintha kapna dadana aibu kaya da tuksi jaba adubu oiraroi ko Dipa na dose kapla nu kaidorage nangba warni ba noksinai Dipa su matagi khanbada wari bani aigi tanuk shibige na sakto thizilani ye Sintha riba pirangdu taithokpiri Sintha sorsang na hondoklaga nokningdana noktuna nongsiba mana chatkrabada maithongi phajabagi kanaba laiki gadrane karigi leroiduno nangi oyo tamlandaba nongshibada maduda thamoibu traina hena bigano phamungdagi hawgatlaga thongnauda ngatharaga kanana khangba mangoldagi hena nuksiba nangidama khanjaba malakine pamdreda pamdrasu kona khanarase kapada warase jarawalurasi lao ayum pauthilo thinge lao mathangi numitni hanagum college adum changnai karai class ani off lay haiduna mayam magi party ga machi phamnare hankibasu yawi nupi manga dusu lampakta tholaktuna phami langlen isuk thana as yam tale hojikanje chili salak pagira khangdemi nupi mari do langlen gi waduna pulap yengai wahai du da angak pa phawbagi college tamba haurak pada ngairi baduna lisalak padagi wari tawrak paduda langlen mari du na yengak paduda hainade he adumaina ga yengak kono hainade ko tinan noklaga nate nangbu kyam lirage ba Dipa makhutu tingthora yam lirabani nakhong tingthora omta langlen makhong da makhuna paisilaga kaigino khong tingthora aishina ngamara ijalobigi hairoi ba Sintha na as len kaino mana ngangi siba mi lakbrana ko yengengi priti pakhatpagi mawongda kari karana nangba khubakna thaimanam ganda makhutna nalaga ayo suktoktuna khong tingthora aishidi sanai be mana Dipa kanna noi hoima sire kaima tawnu ibema aina ngangba wa phawloije noine sanari lila mayamse yengbada pele langlinda nongnu taninde aibu izat bangamnida nupi mayam sina Dipana yare wathi beke aina haidi khumudo kayam sangi yengi tawba mayamdo walawnu noi parina kaino mayamse yamno ina Leona aikaisu kita yaujagidana Dipana yani phambiudo lanna saita oiba paria nang nupi se hayang aikoi lakpada phida phawdi watlarohi nupi manga du chap manana ha pari makhutna mamai du khallaga langi na kong mayada kaino saknang nang hangi duba masa khangdabani lan soire haina machinda tapna hairaga kaino nida sumdoba Leo makhutu tingthoaga as phamsaiba mayam punda lan tingak Leo di yengi Leo su ingitawi soirubo haibigi mawda lan makuk haiduna soide haikre wa semdok semjindi moigi matawduda nupi ngai du yengnei semsandi yauri haibadani hanadagi wa kya ngangjaba nate mayamgi wa taraga adum nokjabana magi mathawni ngasi su chap manai ngaihak punna phaminuduna wari tawri karan taba pamjaba Leo ga Dipaga karan chum tanare mayamna noi lan parigi nakong maya da jangsinduna yarak tangangaga natuse Leona noksi soidana haijagrani nana kabui koi ba taraga leijawba soidre pari mamit paini gengi lan mangak tu illaga yengu tu haibagi mawongda tinana mayam nokre Dipaga Leo ga yam haire ko mayam nokhanba Leo phibam du kharaga semaga
mayam kaino makhanase Dipana hayu dasido Leona sumdogone single koi mayam je punchelaga pair semsidana Dipa tinana yaine good idea Pretty noklaga adudi kana pana saino tinana ahigidi leiko hana hayaude langlina leiba nang leijaro yare leita bai khoi ngai amta semse mayam haw hong tawdana Dipada sumdoro Pretty nanga Leo ma nangna nokpa pamjabani na Leona phagi tawhalaga adum nokpa yarni ba mayamdu khuba ka khudana wawa amuk noi tinana yaine loyagi amuk thirase Dipana ngaiko paba chana ba khangi wakhalda second kharadangni koiroida Leo furit ke collar fat ka thekalaga sakidombe yam khanganu noida sasat haragi hairo pari wakhalda mashi hodungsi ainu pisina tadi watana famle ta khangdida khangni horen seran duran pida piro aina tawdu yengudana Leona semsande masana khanje chano magi de ai khan banga moiba maram dina moidi bamol nina mitai gi khuja daira kaniba kije hayeng kona matai manau khanabada ai ming toine season naragana khudi thibada khongbi kai baga ngamoiba mayam do wadu da amukan no e asumna he Leona phagi tawbase makoi gi maya omsin ba kawba makai di nokjari bani semsan tapna noina ngang no phamthok pangang no agi wa yawrakanu ko Leona hoi atai gi hairage se Dipana ngaire sasat hairaune Leona Loya Langlen Pari Dipa Elai Sakitombi Leo Pretty mayam da Leo da amuk yengaga nokshele Tinana dalan gina kana magi watra Leona khalaga yengu mayam gi loina haikrabanina kana lehorige do arembado magini lan thamoi da mana phangdok pangamdraso ngasi di chance khara di phangani khanna mamon nokchari Dipana oh ai sintha tare kaino lanna pamjabi thoe mem ngasai digi wahai du bahairak pangai ri bani lanna khangauduna machinda ki haido ki bawadu sintha ngasai ngai ngangnari badu kaisu thawa sade tumina taduna leram bani magi wa palak badu da sintha Dipa da mamit phaini yengi Dipa sintha gi meeting du urini thawa sade noklaga hana yam pamjale rami janina lan ikaina hoi sinbi ba luhong ba sinbiro langlena dhalan adamaina sinanze moina sinbi ba Dipana khawine tinana kai kauramage Dipa langlen gilang banda pairaga ma khumuyam sangabane atai gilari magi hana silaga luhong birase loyan noklaga asengbiro khumukiyam sangage hangawrasiro hairaga michi khajali langlen marai bakta makhutna se thajilaga as pele dako Loyana ado aikhoi miyam pau phawna naba WhatsApp group ama semse langlen yam ngai ngamdana yaine Dipa nang arangba miyam phabane emin nang na oiro amta semomi Dipa khanglo lora e hai horin semge nangni mayam punna nokmene mayam dunga sidi phana kuina wari sanaduna lei class ani off leibagi matam du khangode class amu yoba jangna khri loire duna thoglei atai dusu loina chatna khri Dipana Sintha dalanje nangonda kaino makan ba male Sintha na wathingang bayam pambrona pamdida waga makhata na jai chasila asumna makhoi anisu mayum dahan minare lan mayum yobaga matomta mamunuk jai magi nuksiba soidana phongdok lage khankhre asomda Sintha gi imong nongma gi ahong balai ingna leijaramba imong do nongda ungkhatna ba helaktana chinbal kangthoktuna khatna chaina ba phaw yore Sintha college salakpada sina mangol da phamaga mamit paini yengaga isau lang ba hore sinana khangdre aikhoi di yumda sumaina tawjarakte Sintha kaisu kumda adum changi kai buthoina tawja sainu khangdene angang amaga imong digi among helaroi masidai sida Sintha kada changduna dress songi thaba inkhanga se amata tawroiba mayum pantana ne olaga hek leido boina tawratana Sintha tai mana mayai mana ngangi badu nongma sum hengalai asau badu phatha duna dalakpani adubu Sintha ngasidi taba ngamdrei kadagi prap thoraktuna inamayai kaino inamayai na ngangbiri ba mayam siba sina khon kalapna hoibema noi de ngangjabagine itikale jade khoi
Ina mayai, wagi wajum na nganglasi. Ay na yung pandraga kay durge. Aduga mana, ay yung panbigi matam oidre. Lembi tong tin ka changai, wadi ngangdri. Sina makut kudum biga tawduna, sintada jong sinduna. Na yung pandana imong da, ningol hangay bisar galay gahay bro. Lay makon kan na. Sina! Sina yam usita na, karim na bakunong tunok laga. Kay no ije. Lembi, prap jang sinduna. Kay no, nanangang ibawada. Ichatoy na kayam kay batabag tawre. Sina machindu payraga. Chumbu chumdro, ay nahaise. Sintana. Inamadaw na, ay warak taba imong da kyawarak panate. Punil, maning hingkol da layro bani. Mana jangak pada, sintana ngangi bawadu taraduna, prap jang silaga, kubang na machal na bigi mamay da thay. Punil kon kan na. Ichatoy, jangkro chalo, imong da sago. Sinta kapaga, magi ka da jangki. Tomtin chutap na, sinta gi matung inaraga jangki. Sinana. Kaya da usitriba ang angno ne. Dane, karayang puya dro. Punil na, jangunong syo. Sinana, karawarak piyo, dane na nasanupise, takakang dre. Lembi sauning ba na loire, adubo matum da pata jaraga. Sina, yamgi maude, maway na dumaglaysi. Ay ko'y nanuksina na layjaramba, machin manaw da na, singsep tagumsi. Oh, ichi na hayrise, ay na machin manaw, kanana ba sila shiro. Punil, sinabu kudang payraga chingaga, mogi kada pusinke. Ibohol, Leima, Poirei, makoy ahumso, poundagi karai. Adubo kanasu tamdre, tumin na loy nilini. Numita sila aduna, lembi na chak tongi. Loyre duna mayampun na dyan na batawi. Leima na. Ichatoy tulog na, kay dorage mabo, masangam de haybro. Lembi na. Ima, ay kaururage, kay sututok bataw da bani. Ibohol na. Kaubiruro. Lembi kagda jangak pada, sintatumin na pamduna lerami. Lembi na. Ichatoy, kidoroge nang bo, jakara chathoro silo. Inama, ay chaning tre. Ichatoy, inama na habasi yara roy nang bo. Inama, adugi ngak nate. Ngasay, kay kinumayam chasilay, adugi ni. Lembi, sinta thembada oire roy kangi. Mano ning kiba hongde, aduna wado, amok han hayrudre. Abunga, nang susara sila o. Dale, ay chatoy chadra di sara. Inama, halin kada inbiro. Lembi, hoy haidu na thokre. Mayam chak chada na lerambado, lembi na haibadagi, chak chaba hawi. Chak toklaba matung, tabak inkang lo siyali. Poirei kada lay, lembi so, tabak lo redo na changai. Wangang de, tum na bapam semi. Poirei na. Lembi, kay dore, nangasi ka nung matawin na. Namichubo me. Chaksu kaya jade. Lembi, nong tamagi mapuroy bada, imong dangang nariba mayam do, pao nong matatamde. Adubo nga sede, masupin dadana, pao do tami. Nga saigi thokriba tawdok do. Som da sinana. Aybo, minaywe na kanbro. Bunil kubang na setlaw na thay. Adugo mawa, kana nangang ne. Nangasi pao ying hai na iniging bani. Nagkayam hele. Majal na pinachakchaba tholok tabaga, mayam na sawning ami. Sinakapaga. Dane, ay bu pura ba? Pai, ay ne, yung sida layroy ba? Layro no, teko, nang dine, adu na pai. Nasal no pise, tabak yaw di hay ba gine ba? Ichi na nga si, ay mo na ngangi ba si? Punil, mamitu imuk ngang na, sinagi managtatang silaga. Nang naisatoy da, asugam yung sila si kay ginaha. Nabukjal ato kiyang pikla di, yung sida lay taba na pao gani. Sinagi kudang bayraga chingi, law, na yung tinggi. Sinakan na kapi, kanggal jaykok da makut na yalaga. Daniel, tado se, tado ba? Punil, sinanakan na kapaduda, pairam ba makutu tado ga? Lao kong da na kapuno, taning de, yoriro, likay di koy siya. Sinatumi na pamung da pamlagalay. Punil, kadagi prap thoki. Lembi wadi ngang da, miklu dagi pirang sintana, tap na kaurai. Makoy tajo. Poirei na, lembi. Masipun chene, nang sukhara di theng na batari dana. Lembi ki sintare ba pirang lu thokpi. Lembi na, makoy tajo. Ay gidi cha thoi se. Ichan. Nong matay na, mana adu tawi taw de haidaban. Ngasi inaw na mangoda ngang kibudo. Ay ki thamoy da, thawraba machin tu bapasak amana thinbaga, chap manay Ay kuding makhangi. To, nakoy na sum tawraba di, icha thoi kayo ne.
ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯥ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯅꯦꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯪ ꯁꯤꯟꯊꯩ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯆꯥꯊꯣꯏ ꯀꯞꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯀꯀꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯐꯨꯏꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯊꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯃꯆꯟꯗ ꯐꯨꯔꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄꯨꯅꯤꯜꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯏꯃ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯪꯉꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯦ 이때마 ngasi phawada icha thoida mina kana phaw yengdana mangoda ngasi khupa kasina tharore makuta yenglaga hik launa kapai limbina jam icha thoine kaisu khalama punil ga lembi ga sintha gi kada jangai punil machal bu nuksina kaurai icha thoi sintha yeng thoroktuna milu dagi pirang sinthana tayai punil machan bu konchinbi tayai na nangbu phubagi saubro ha sauti ye tayai yar kapunu to abungo su kapi punil machal gi lengjam da pairaga tayai na nangbu phubadi nana mayai gi michang da phuba nati nathaki anda nachin kumbagi phubani atai gi kaisu nati ichalde pumnamak da gi athoibini tayai ai lale ina mayai da ai am lale lembi da amu onchilaga ina mayai na ai bungak pira roidro lembi na angau bisidi kaido bagi ngak piroi dunu kamnu sito nakuk che ani punil na icha thoi kamnu ko to nanamase wakal khara theli maduna thokle bangak tane lembi na yaima to yare table da mana pura iba sangom glass to thami punil na itema pumna mak aina soibani aina yara kata khana kharangang khara jai do bani ma hongtre aduna yema to yare nang sa tumro thengani hoi itema icha thoy kap kanu ko hoi de punil su thokre ka dagi limbina kapanu ka icha thoy thengi nang sa tumna batoro संगम से थकचिलुगा होइनमा अबुंगोगिदि मागी सुइना मन थमी तुमको लेंबी कादगी थोक्रे तमथिन बुपुरगा सिंथा मनमदि यिंगदुना पिरंग सिंथरए इनमा नंगसे कयादा फारिबा मचा मनाव बुनुक्षिना लोइनाबी नंगुम कया लेरदि लेबाक से शांति लेनी को